Kalata Paulo ónyólá bato bá Galatia. Galatia epasa boso. Paulo nyamuloloma se tɔ nuloma bɛ na bato tɔ tɛsɛ bɛ na moto, nde na Yesu Kristo na loba tete, nyina nupumbwɛlɛ mɔ okwedi, mwemba na bo na sango bɛsɛ bena be na mba, onyola miemba ma Galatia. Ndedi e bɛ na binyo na musango mu mawɛlɛ na loba tete, na sango asu Yesu Kristo. Nuboli mɔ mɛnɛ onyola miobe masu, na asunge biso onini wasa bobe nya Tatan kaponda jemia la loba na tete. Nye na nyanga mɛ nkusɛ edube o bwindia na bwindia. Amen. Na nyaki na lowamse sumwa bɛ na nunye na nubele binyo onyola ndeda Kristo. Otimba o miango mabwa mi pepe, tona mi pepe mi titino. Dongo betende ba mapungwe binyo. Bena ba mapula wengisana miango mabwa ma Kristo. Nde to biso mene. To angel ni wu omony. E malango ate binyo miango mabwa mi pepe. Buka midi langwe dino binyo eboma na mo. Kanana kwali nonge da boso. Nika nde na makwala no pete na. Moto amalango ate binyo miango mabwa mi pepe. Buka milo kusino eboma na mo. Nga na makwala nde nika. Opula ne bato musesa konga loba e. Nga na mapula nde odolise bato e. Na tate na dia na mapula dolise bato. Ke na siwusa be muuta Kristo. Nde na mabise binyo abona te. Na miango mabwa miena na lango no mititi lambola moto. Ebanyamba na sikusa moto mo. Na so kwa beleto mo. Nde na kusi nde mo tongo ya na bebise di ba Yesu Kristo. Ebanya losengi onyola bedangwe di bamba kwanka ponde basabo na Yuda. Na natana takise mwemba maloba buka dimene. Na nyamse pemo. Natana buka jitala ba mwemba mam mayabe otumba lam oyo basabo na Yuda. Kana natano kodi bwambi onyola mikama batete. Ndeni ponda nunu wandimba natena odibumla yeye. Nubele pemba onyola ndedao. Eno bwam obi semba munao. Na na langwe mo. Otete na basibi diboki mene na siba ese eyobo tomaya. Na salo to o Yerusalem ombwa babena baselebe bamloloma namba. Nde na alonde o Arabia. Namba na timba pe o Damasco. Denge ombusa mbomi lalu na mondia o Yerusalem. Na na biye Kefa. Na tana dia na mo domla mia na mitanu. Nde na se nyamloloma nu pepe ke Yakobo muna nyangwa sango. Nde na matilia no binyo ombwa loba embong na sima topo lubango. Ombusa nika na tana po obepasi ba Syria na Kilikia. Nyemba ma Kristo o Yudea misitami mabiamba boso na boso. Nde batande basengana nunu tanu takise bisonge da boso anilangwa di jemi alena atano asele janane na babo basesa loba onyola. Galatia bepasi beba. Denge ombusa dom lambu na minei na mondia pete o Yerusalem mwemba na Barnabas na alane pe na Tito. Nonde dinde oten bupane be bise di na kusino na ta na tele babo nyango mabwa miena na malangwa no otete na basibi. Seponso babena bata milopo esi ya bena dangwa nde tete tona na dango nde tete. Nde Tito nuta namba tona eno mota Grikia asita minyaki san ojendabe. Bona sango ba mawondon bata oten. Bena bata bingia na isolo. Bapo somo wonja sudi beno o Kristo Yesu. Na batimise biso bakom. Nde disibo jongelela su tosun o sengane babo. Na mbala miango mabwam etingame na binyo. Nde babena bamalanga be ka milopo. Toneni bata nonge da boso yende mbaka po. Ebanyanlo ba asimombo ya jenenela moto. Mimlopo misitami batiamba tolambo. Ndeni ponda be nona na baka be miango mabwam. Onyola basenda be. Kana Petro pe abaka be nomo onyola benda be. Ebanya nunu boli Petro nginya obenya mloloma nya benda be. Aboli pe manginya onyola basibi. Be mba ndedi na kusino na Yakobo na Kefa na Yohane bena bamalanga be ka betembu. Babolamba na Barnabas dia lá môm lá diálata nɛ, ná bisɔ diále ó tete na ɓásíbí, ɓaɓɔ́ pɛ́ ó tete na ɓéendáɓɛ́. Nde jɔ́ŋgɛlɛ ndé batuwedi, lambo léná ná tánɔ̄ pɛ́ iwíyɛ́ ó ɓola. Nde ní póndá Kéfa á pɔínɔ̄ ó Antiókia, na tá ná domɛ́lɛ́ mɔ́ ɓwambo ó ɓosó. Eɓányá a tá a ɓɛ́nɛ́ minsan. Onyola na óbíá ná ŋgusá ɓato í mawá ó mbóa á Yakobo, a tá a ɗá na ɓásíbí. Nde ɓá pɔínɔ̄ na mɔ́ á wɛ́ŋgɛ́lɛ́ nyólo, á tíndamɛ, eɓányá a tá a ɓwá ɓéendáɓɛ́ ɓɔ́ŋgɔ́. Ɓánɛ́ ɓona Yuda pɛ́ ɓá tá ɓá dímbɛ́lɛ́ nyólo mwembá na mɔ́, kanyéná na Barnabas nyɛ́sɛ̄ pɛ́ a tá a dutáɓɛ́ ó dímbɛlɛ lá búlá nyólo. Nde ka ná nɛ́ɛnɔ́ ná ɓá sí maɗaŋgwá ná sim ka póndá mbá lá myaŋgó má ɓwǎm̀, na mbá ná kwálánɛ́ Pétro ó ɓosó ɓá ɓɛ́sɛ̄ ná, yé tɛ́ ná wanyé moto a bona Yuda o maɓolá edɛmwá ɓásíbí, sé tɔ yá ɓona Yuda, nɛ́ nisɔ́ ó mányákisanɛnɔ́ ɓásíbí ná ɓá ɓole edɛmwá ɓona Yuda é. Bisɔ́ diyáɓɛ́ ndé ɓona Yuda, sé tɔ ɓato ɓá ɓobé ɓáwú na ɓásíbí. Nde ka ná dí bínɔ̄ ná moto a sí matɛ́sɛ́bɛ́ ná sim ónyólá ɓeboló ɓá mbéndá, búka tɛ́ ónyólá dúɓɛ láō lá Kliso Yesu. Níka ndé bisɔ́ pɛ́ dí timbínɔ́ dúɓɛ Kliso Yesu ná dí tɛ́sɛbɛ ná sim ónyólá dúɓɛ lásu lá Klisto. Sé tɔ ónyólá ɓeboló ɓá mbéndá, eɓányá eyoɓo tɔ ewɔ́ é sí mɛndɛ́ tɛ́sɛbɛ ná sim ónyólá ɓeboló ɓá mbéndá. Yé tɛ́ ná bisɔ́ ɓé ná dí mapúlisɛɛ́ tɛ́sɛbɛ lá sim ó Kliso. Disɔbɛ́ tɛ́ ɓato ɓá ɓobé, kɛ Kliso e ndé muɓoléɛ ɓobé e. Tǒmtǒm. Eɓányá yé tɛ́ ná na malóŋgá pɛ́tɛ́ má mená ná bulɛ́lɛnɔ́, kɛ na matimbísɛ́ ndé mbámɛ́nɛ́ mubulɛ́lɛ́ mbéndá. Eɓányá ó njɔma mbéndá ndé ná wédinɔ́, ná ɗômnɔ́ di ndé na mbéndá, ná ná ɓɛ́ loŋgɛ́ ónyólá lóɓa, ná ɓomá ɓɛ́lɛ ó mbásá mwembá na Klisto. Na eloŋgɛ́, ndé e tití pɛ́ mbá, nde Klisto ndé e loŋgɛ́ ó tete nám. Dí nloŋgɛ́ nínɔ̄ Tatan ó eyoɓo, ne ndé mɔ́ ónyólá dúɓɛ ná dúɓɛ́nɔ̄ mú ná lóɓa nyéná nú tɔ́ndi mbá, nú ɓolí pɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ónyólám. Na sí matimbísɛ́ ndé dá lóɓa ewóló. Eɓányá yé tɛ́ ná tɛ́mɛ lá sim dí mawá ndé ó mbéndá, kɛ Kliso a wédi ndé tete. Galatia, bepasi ɓé lálo. A Ɓágalatia ɓé lemáā, njá nú jɔí binyɔ́, binyɔ́ ɓé ná Yesu Kliso á téláɓɛ́lɛnɔ́ ó ɓosó ná ɓwě, ka nú ɓomáɓɛ́lɛ́ ó mbásá e. Na mapúlá ndé júwɛlɛ binyɔ́ dí ndiwɔ́ ná, lokusí ndé mudí ónyólá ɓeboló ɓá mbéndá ŋga ónyólá ná lodúɓɛ́ ɓeláŋgwedi ɓá myaŋgó má ɓwǎm̀ é? Nde ndé ɓé lemáā níka é? Lo ɓotɛ́ di ó mudí, nde lo mapúlá domsɛ Tatan ó eyoɓo é? Lo tá ndé lókusá níŋka lambo díndɛ́nɛ tete e? Yé tɛ́ ná yé ndé tete na mbálɛ, nú nú maɓolɛɛ́ binyɔ́ mudí, nú maɓolɛɛ́ pɛ́ ɓeboló ɓá ŋgínya ó tete na nyú. A maɓolá ndé mɔ́ ónyólá ɓeboló ɓá mbéndá ŋga ónyólá ná lodúɓɛ́ ɓeláŋgwedi ɓá myaŋgó má ɓwǎm̀ é? Ka ná Abraham á dúɓɛ́nɔ̄ lóɓa, mɔ́ ndé níka é sɔŋgɔ́ɓɛ́lɛnɔ́ mɔ́ ka tɛ́mɛ lá sim. Binyɔ́ bíá sɔ́ ná ɓá ɓéná ɓé ɓadúɓedi, ɓaɓɔ́ ndé ɓé ɓána ɓá Abraham. Nde ka ná ɓetilé díɓɛ́ɛnɔ́ ó ɓosó ɓá póndá ná lóɓa a mɛndɛ́ tɛ́sɛ ɓásíbí ná sim ónyólá dúɓɛ. Ɓé sɛ́lɛ́ láŋgwea Abraham myaŋgó má ɓwǎm̀ ná, Onyolá ŋgɔndɛ́ matúmbá mɛ́sɛ̄ má mɛ́ndɛnɔ́ námsáɓɛ́. Kanyéná ɓá ɓéná ɓé ɓadúɓedi, ɓá námsáɓɛ̀ mwembá na mudúɓedi Abraham. Nde ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá tiŋgá ó ɓeboló ɓá mbéndá ɓé ó wásá lô. Eɓányá é tiláɓɛ̀ ná, Lô dí ɓɛ́ na moto tɛ́ nú sí mátiŋgamɛɛ́ na mɛ́sɛ̄ méná má tilaɓɛ́ ó kálata mbéndá ó lóndisɛ mɔ́. Nde ná tɔ moto a sí matɛ́sɛ́bɛ́ ná sim ó ɓosó ɓá lóɓa ónyólá mbéndá, níka e télám. Eɓánjá nú tɛ́m ná sim a maɓɛ́ ndé loŋgɛ́ ónyólá dúɓɛ. Mbéndá e sí mapúlá dúɓɛ, nde nú nú manɛŋgɛɛ́ mɔ́ a maɓɛ́ loŋgɛ́ ónyólá áō. Kliso a kɔtí bisɔ́ ó lō lá mbéndá, ka ná á timbínɔ́ lô ónyólá sú. Eɓányá é tiláɓɛ̀ ná, Lô lé na moto tɛ́ nú panáɓɛ́ ó eɓoŋgó. Ná bonamba Abraham bó pɔyɛ ɓásíbí ó Kliso Yesu, ná ónyólá dúɓɛ dí kuse mudí mú díáɓɛ́ dikakí. A bona te, na matɔpɔ́ ka póndá edɛmwá ɓato, dia lá tila lá moto dí maɓáamsɛ tɛ́, kɛ tɔ moto a sí masuŋgwá tɔ ɓáta lambo ótên. Makakí má tá má ɓoláɓɛ́ Abraham na muladi máō. A sí kwáli ná, na miladi, bíá ná myéji ta, ndé mɔ̌ nîn ka ná, na muladi mɔ́ŋgɔ̄. Mwena mwende Kristo. Nde na makwala ndena, maleme na loba abamsɛnɔ ó boso bá póndá. Mbenda nyéná ní pɔí ó mbúsá bebwéya bá mbu bénɛ̌ na mwalalo e tití ná e bulɛlɛ mɔ́, ná dikakí dí timbe ewolo. Ebanya yé tɛ́ ná saŋgó dí makusábɛ́ ndé ónyólá mbenda, kɛ dí sí makusábɛ́ pɛ́ ónyólá dikakí, nde ónyólá dikakí ndé lóba aabédinɔ́ Abraham mɔ́. Mbenda nyɛ sɔ ndé njé e? E timbí ndé ɓátabɛ ó njɔma bebúlá ná tɛɛ muladi mú kusí dikakí mú pɔ. E tá ndé e tɛ́sɛ́bɛ́ na aŋgɛl toŋgoya na muwáledi. Muwáledi a tití ónyólá moto mɔɔ́, ndé lóba e ndé mɔɔ́. Mbenda e manánɛ́ sɔ makakí má lóba é? Tǒmtǒm. Ebanya mbenda nyéná ní mawɛlɛɛ́ timbisɛɛ loŋgɛ́ e bolábɛ tɛ́, kɛ tɛ́mɛ lá sim dí wusá wá ó mbenda na mbálɛ. Nde betilédi bé káki mɛ́sɛ ó wásá bobé, ná dikakí dí bolábɛ́ badúbedi ónyólá dúbɛ lábu lá Yesu Kristo. Ó bíá ná dí ndúbɛ dí mapɔ, bisɔ di tá dí jesábɛ́ ó wásá mbenda, dí kákábɛ́ ó jeŋgɛlɛ ná dúbɛ dí bíyisabɛ. Níka sɔ ndé mbenda é timbínɔ́ bɛ́ muléeda sú ó walanɛ bisɔ ó mbóa Kristo, ná dí tɛ́sɛbɛ ná sim ónyólá dúbɛ. Nde ka ná dúbɛ dí pɔínɔ́, di tití pɛ́ ó wásá muléedi. Ebanya binyɔ́ bɛ́sɛ̄ le báná bá lóba ónyólá dúbɛ lá nyolá Kristo Yesu. Ebanya binyɔ́ bɛ́sɛ̄ béná lodubísábɛ́ ó Kristo lobɔ́ti ndé Kristo. Ó ten é tití moto a bona Yuda tɔ nyá Grikia. Ó ten é tití mukom tɔ wonja. Ó ten é tití momé tɔ muto. Ebanya binyɔ́ bɛ́sɛ̄ le ndé moto mɔɔ́ ó Kristo Yesu. Nde le tɛ́ bá Kristo kɛ le pɛ́ mbota Abraham, basaŋgwedi ka póndá dikakí. Galatia bipasi benɛi. Na makwala ndena, ponda musangwedi adianɔ mutu, bana mukom batiti diwengisan, tɔna enɔ sangwa mɛsɛ. Nde amabɛnde owasa babongwedi, na suele na te na ponda sango atɛsɛnɔ edongamɛnɛ. Bisɔ pɛ, ni ponda ditano didia bawutu, ditande owasa ekɔkɔsa beledi babosoboso bawase. Nde ponda elondi nɔ, loba alo muna o, ayabe na mutu, ayabe owasa mbenda, na akɔte babe owasa mbenda, na dikasabe ka bana. Nde kana binyo leno bana, loba alo mudima muna o, o milema masu, mwena mu makwale na. Aba, tete. Otiti peso mukom, nde muna, nde wete muna, ke wepende musangwedi onyola ndeda loba. Nde omiminya, ni ponda lo sitana lo mabia loba, lotande lo bolia maloba mena kaponde weke dabu, matiti maloba. Nde tata nkana lo bino loba, to bwambwam kana lo bia beno na loba. Neni lo matimba no pe, obebeledi ba boso boso, bambongu, na betu, bena lo mapula no pete bolia e. Lo manenge minya na miodi na ponda na mbu, na mabwa bongo na na bolinde ebolo otete na nyu tete. Na sosomedi binyo, abona te, timba kamba, kanamba peneno kabinyo. Losita lo bola nemba tolambola bobe. Lobi na onjoma eboka nyolo nde natano na lango ya binyo miango. Mabwa mgeda boso, nde tona nyolam etano binyo makekisan. Losita lo yangamo, tolangamo minaka. Nde lotande lo kasamba ka angela loba, ka Kristo Yesu momene. Mumutam lotano mwende we, ebanya na mateme binyo mbongna, ebete lambo dima wele bolane, lo wusa songwa miso manyu, lo bolambamo. Na matimba sonde musinge danyu, ebanya na lango di binyo mbale e. Kodi babe no onyola nyu etiti koda Abraham. Ba ma plande sumwa binyo, na binyo lo bene nde kodi onyola bu. Edoli o bene kodi onyola lambola Abraham ponda yese. Seto o mudi o momene nuke dino otete na nyu. Abana bam, bena na mayano pete na sese, na te Kristo awekabe otete na nyu. Na usatondo jukia otete na nyu tatan, okwalisa ne binyo na do edi pepe, ebanya nubi onyola nyu. Binyo bena lo mapule be owasa mbenda, langu ya temba, losi sengi mbenda e, ebanya etila bena. Abraham ata ya bana babomi baba, mo na muta mukom, nunepe na muta wonja. Nde nunya muta mukom, ayabe nde kaponde yobo. Nde nu nyá muta wonja bupanɛ dikakí, nde níka nyê ndé muníá. Eɓánjá ɓân bíto ɓé ndé malé má ɓaá, mɔ̌ má muɗóŋgó má Sinai má mayáɓána óɓɛ́ ɓakom, Agaa nú. Eɓánjá Agaa níka nyê ndé muɗóŋgó má Sinai ó Arabia, nyé ná nyé ndé e diŋgɛ́ diŋgá Yerusalɛm nyá tatân. Eɓánjá e mukôm mwembá na ɓána ɓáō. Ndé Yerusalɛm nyá mɔ́ nyê ndé wonja, mɔ́ ndé nyě nyaŋgó á sú. Eɓánjá é tilá ɓɛ ná: Sombísɛ á wá nyé wombɛ nú sí yái, Ɓá munyɛŋgɛ tómbá e sí mo, Wa nú sí kusí sesa yádi. Eɓánjá ɓáná ɓá nú jóm áɓɛ́ ɓá mɛndɛ́ ɓɛ́ jǐta búka ɓá nú nyé ódiɓa. Ndé á bona te, binyɔ́ le ndé ɓána ɓá dikakí kaná Isak á tánɔ̄. Ndé kaná ó ní pona núnu yáɓɛ́ kapóndá eyoɓo á tánɔ̄ á takísɛ́ núnu yáɓɛ́ kapóndá mudí, níkamɛ́nɛ́ ndé yénɔ̄ pɛ́ tatân. Nde ɓetilédi ɓé kwáli ná njé e? Ɓáŋgá mú tá mukôm na múna áō. Eɓánjá múna mú tá mukôm a sáŋgamɛmbɛ́ musaŋgwedi mwembá na múna mú tá wonja. Ná sɔ ndé, á bona te, bisɔ́ di tití ɓána ɓá mbúta mukôm, ndé ɓá mbúta wonja. Galatia bepasi ɓé tánu. Kristo a tɛ́sɛ́ ndé bisɔ́ wonja ná dí ɓɛ́ wonja. Binyɔ́ é mbɛ́ sɔ́, losésélɛ́ ná lótimbisa ɓɛ pɛ́tɛ́ ó ekɔ́kɔ́sá mukom. Ombwá, mbá Paulo na maláŋgwɛ́ á binyɔ́ ná, yé tɛ́ ná lěndáɓɛ, Kristo a sí matoŋgwánɛ́ binyɔ́ tɔ lambo. Na mayikɛ́ pɛ́tɛ́ moto na moto nyéná nú makasɛɛ́ gběndi ná e etɔm ó lóndisɛ mbéndá nyɛ́sɛ̄. Binyɔ́ ɓéná ló mapúlɛɛ́ tɛ́sɛ ɓɛɛ́ ná sim ónyólá mbéndá la ɓân na Kristo, lopándísá ɓɛ na ndedí. Nde bisɔ́ di meŋgɛ́lɛ́ ndé dipitá lá tɛ́sɛ ɓɛ lá sim ó mudí ónyólá dúɓɛ. Eɓánjá ó Kristo Yesu bwěndi tɔ kaní tití bwěndi, ɓá sí matoŋgwɛ́lɛ́ tɔ lambo, nde dúɓɛ dí maɓolɛɛ́ ó ndóló. Lo tá ló ɗaŋgwá ɓwǎm̀. Njá e ekí binyɔ́ ná lo sí seŋgánɛ́ mbálɛ é? Dí nyuwa ɓɛ lá mɔŋgɛlɛ dí sí mawána núnu ɓélɛ́ binyɔ́. Soné sásaŋgɛ́ é maɓolá mbɔ́ndɔ́ mwɛ́sɛ̄ mú wúlɛɛ́. Na ɓɛ́nɛ́ di binyɔ́ lakisanɛ ó sáŋgó, ná lo sí mɛndɛ́ weŋgisanɛ jɔŋgɛlɛ lányu. Nde núnu mapuŋgwɛɛ́ binyɔ́ a mɛndɛ́ ɓambɛ njɔm, tɔ njá énɔ̄. Nde á bona te, yé tɛ́ ná mbá na día na maláŋgɔ́ á bwěndi, njé sɔ́ ná matakisa ɓɛ nɔ́ pɛ́ e? Eɓánjá kɛ́ e sɔnjisa na mbásá é másumwa ɓɛ. E wusɛ́ ɓɛ́ bwǎm̀ ná ɓá ɓá mapuŋgwɛɛ́ binyɔ́ ɓá kɛ́ nyólo ná pɛ́m. Á bona te, lobélá ɓɛ óɓɛ́ wonja, nde lo sí ɓolánɛ́ ní wonja ónyólá ɓepúlédi ɓéyoɓo, nde boléá mɔ̌ na núnɛ́ na ndóló. Eɓánjá mbéndá nyɛ́sɛ̄ e lóndi mbom ó yéne eyale wɔ́ ná: Tɔ́ndɔ́ mú ná sɔ́ŋgɔ́ kawamɛ́nɛ́. Nde yé tɛ́ ná lo makukwanɛɛ́ na ɗánɛɛ́ mɔ̌ na núnɛ́. Ombwá ɓwǎm̀ ná lo sí búmbisanɛɛ́ mɔ̌ na núnɛ́. Na makwálá sɔ́ ná, ɗaŋgwá ó mudí, nde lo sí mɛndɛ́ ɓola kapóndá mpúlí mú eyoɓo. Eɓánjá mpúlí mú eyoɓo mú manánɛ́ mudí, má mudí pɛ́ eyoɓo. Mí eníɓanɛ́ mí maná mɔ̌ tɛ́ tɛ́ŋgɛnɛ múnɛ́, ná lo sí ɓolá njé ló mapulanɔ́. Nde lo madíábɛ́lɛ́ tɛ́ na mudí, kɛ́ lo tití ó wásá mbéndá. Nde é byáŋ ná ɓeɓoló ɓéyoɓo ɓé ndé kaní tití kɔ́njí, mbindo, mbamba, jówɛ lá losaŋgo, bolanɛ lá myaŋga, bosíŋgá, mitáŋgó, kɔ́di, maliŋgá, kwándanɛ, jabanɛ, pándisanɛ, ekɔ́n, sɔ́kí, mudésí na níka mambo. Na maláŋgɔ́ á binyɔ́ ŋgedi pɔ́, kaná ná másɛ́lɛnɔ́ láŋgwea binyɔ́, ná ɓá ɓá maɓolɛɛ́ níka mambo, ɓá sí mɛndɛ́ saŋgwa jania lá lóba. Nde bepumá ɓá mudí ɓé ndé: ndolo, munyɛŋgɛ, musaŋgo, wɛlisanɛ, muyáó, bwǎm̀, jémea, pǐ, kɔ́njí, mbéndá e sí matɛ́ŋgɛ́nɛ́ mɔ́. Nde ɓá ɓéná ɓé ɓá Kristo Yesu, ɓá ɓomɛ́lɛ eyoɓo ó mbásá mwembá na ɓepúlédi ɓáō na nyɔ́ŋgɔ́ áō nyá ɓoɓé. Je tɛ́ loŋgɛ́ ónyólá mudí, dí ɗaŋgwe pɛ́ ó mudí. Di sí púlísɛ́ edúbɛ́ éwóló, ó kumwanɛɛ́ na kɔ́nɔnɛɛ́ mɔ̌ na núnɛ́. Galatia, bepasi mtóba. Á bona te, diwusɛ́ dí ɓambɛ́ tɛ́ moto, Binyɔ́ bato ɓá mudi tɛ́sɛ́ mɔ́ na mudí mápǐ, ndé wa mɛ́ndɛ́ pɛ́ ó nɔŋge jaŋgamɛyɛ ná o sí yábɛ́ ó kekisa bɛ. Binyɔ́ ɓambanɛlɛɛ́ muúná, níka ndé ló málóndisɛnɔ́ mbéndá Klísto. Nde yé tɛ́ ná mɔɔ́ a mɔŋgɛ́lɛ́ ná elambo ndé a si ɓɛ́ tɔ lambo kɛ́ a mawɔndɔ́ ndé mɔ́ mɛ́nɛ́. Moto tɛ́ á kekisɛ yáo eboló, nde a mɛndɛ́ wɛlɛ sé sɛɛ́ ónyólá mɔ́ mɛ́nɛ́, sé tɔ ónyólá nupɛ́pɛ̄. Eɓányá moto tɛ́ a mɛndɛ́ ɓambɛ máō muúná. Núnú máléa ɓɛɛ́ eyala á ɓole núnú máléɛ́ mɔ́ ɗoŋgo ó ɓéma ɓɛ́sɛ̄. Lo sí wɔndɔ́ ɓɛ́, lóba a sí mayɔyɔbɛ. Eɓanya njé moto á māsánɔ́, mɔ́ pɛ́ ndé á múmbwanɔ́. Núnú másɛ́ ó eyoɓo, a mumbwá ndé dibúmbé ónyólá eyoɓo. Nde núnú másɛ́ ó mudí, a mumbwá ndé loŋgɛ́ lá bwindia ónyólá mudí. Di sí wɔlɔ́ ó ɓola Abraham, eɓanya di mɛndɛ́ jumbwa ó póndá nítɛ́ŋgɛ́n, kɛ́ di sí wɔli. Ónyólá níka, ka ná dí ɓɛ̂nɔ́ póndá, e sɛ́lɛ́ bisɔ́ dí ɓole bato ɓɛ́sɛ̄ Abraham. Sepwán ɓona ɓásū ɓéná ɓé badúɓedi. Ombwâ, njíka bekokoto ɓá lítela ná tilédinɔ́ binyɔ́ na diá lâm. Ɓá ɓéná ɓá manyákisanɛɛ́ binyɔ́ ó jéndabɛ, ɓá mapúlá ndé ɗɔlisi.